Mang kairiba, madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin na welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita ni na Webes, Pizza Dos ka na bulan na Disyembre, taon 2021. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw. Pag-resibi kan mga report hali sa mga karonda. Nangurog na sa satuyang karondang Philip Barasina alias DJ Pogi. Good morning man siyempre kay DJ Monday. Si paring Cha. DJ Guapo. Yan. Sa lado teknikal ang sakuyang mga partner. Digdi sa studio, Engineer Charlie Buenaobra. Sa information, yan dyan siyempre, si Jimmy Guanzon. Ang sa ito yung maskuladong PSG. Sa transmitter site, engineer, Joanna Di Villa sa transmitter site and Aldrin Orlando. Ang sa tuyang PSG duman. Oy, good morning kay Jimmy Prestado Bungay Salva nakawatching. And siyempre si pare kong Ruel Grado ng San Juan, Iriga City. Pare, magandang umaga, nagawatching ka. Si Kagawad, anong pangalan ng kagawad natin dyan, kaibigan natin, pare? Sa mga taga San Juan, Iriga City, good morning po sa Indo. Lalo na dyan sa pamilya Bonibe Toriano. Sa pamilya ni paring Idol Richmond Bonibe. Lalo na dyan sa Tita Cynthia Toriano barbecue sa home. Or barbecue sa house. Masiram pala ng mga barbecue dyan. Swerte si pagkaon ko, paring Richmond, Kasubanggi. Malang siram pa kang tinuktok. Nakakaabot pa lang sa American tinuktok dyan ni Tita Cynthia. Lalo na itong imbutido ni Auntie Didang. Manay Didang, Auntie Didang.
ang imbutido mo nagsiram na, kaya mapa-order ako. O, si gusto pong mag-order sa kuya ni na imbutido, text lang sa kuya. Uy, 125 pesos na ang presyo ta, pero dahil po ka mo masawang balik-balikan, kaon-kaono na ading imbutido ni Auntie Dida. Only in the Philippines, matitikman na napakasarap na imbutido. Pati barbecue, pati pinangat, yan. Order lang kamo sa ko, tayo order ko man. Makasing ko pesos mo baga kong patong padi sa kada pedaso na imbutido di maray na, ano ha. Ang mother ni paring Richmond sa kani nasa iyang papa, mga mistiso-mistisa, mga Kastilao ng itsura. Kaya kapala niya ako, paring Richmond, guwapito. Ay ka ito daw nga idol. Ngunyan nga nga, nabawas-bawasan na. O yan lang yan dyan po sa Lilac Street, San Juan, Iriga City. Salamat po sa inyong pag-antabay. Bagyong audit, garo lemon ano na sa tuya. Malandfall or palawas naman po baga. Parayo naman ano parang siya. Kasod maaman itong hanging amihan na matita talaga. Garo niya ako bagyo na maganing duros na iniyo. Inibanan pa asin sinabayan pa ni na makusog na rapado ni Nuran. Ano na niya ako ini? Garo niya ako ini mag-aga ng oran na ini. Pero dahil man po kitang haditan ta, engineer, taman malaog ang bagyong audit sa Philippine Area of Responsibility. Pero malumlumpaan sa tuya pong kalangitan. Uy, salamat kay engineer ta, ayoson ining sa tuyang digdi, computer. Oh, nawara sa ano pa. Napasaya na itong ko dyan, tanawara. Yan man si Engineer Abi Turalyon sa mo yung chief technician. Oy mga tugang, good news ang Camarines Sur registered the lowest COVID-19 case today. Almost 2 years to pandemic, the province of Camarines Sur recorded the lowest COVID case today. Among all the municipalities and cities found in Camarines Sur, only Naga City registered today with only 5 cases. Sana matapos na po ini yung COVID-19 sa tuya. Pero anggot baga ang gobyerno kan South Africa. Kunta man da kaya ta an sa indang nasyon na piga baba na dahil makalaog sa ibang bansa. Samantalang ang palang kayan pinagikanan kayan sa Europa, bako man pala niya sa sa South Africa ang original na ginikanan Omicron na pare. Saka yan pati palan, advance sa medisina. Kaya tama man ang iba. Tama man ang gobyerno kan South Africa na mauyam, maanggot.
na pagbawalan sindang makalaog sa ibang nasyon dahil dumanda sa inda nagpuon ang Omicron variant. Mali da ini, sala po da ini. Dahil naguluwas na sa Europa naggikan ang Omicron, asin duman sana po na-detect na first na-detect sa bansa kan South Africa. Nangangahulugan lang po na talagang mga eksperto, matitibay ang mga epidemiologist nindaduman sa pag-detect kan bagong variants kan COVID virus. Ang South Africa pala haros sa kapariyo kan first counting ining Pretoria. Advance na maray ang medisina dumaan. Taang pinakainat daang heart transplant ginibo sa Cape Town, South Africa ni Dr. Christian Barnard kan taon 1967. Sinabigla ang Europe pati na po ang United States kaitong panahon na ito kan taon na ito. Kaya patunay sana po na pag-abot sa medisina, advance talaga po sinda. Mahusay pala kaya pala na-detect ninda ang Omicron na variant na ini sa South Africa. Okay, sa mga may kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. man, na masilibrakan sa endang wedding anniversary, palayugan mi man po nin na happy wedding anniversary kamo ha. Oy, umo baga, believe si Wawawin host, TV host and billionaire Kuya Will Revillame. Saludong maray kay Senador Christopher Lawrence Bungo. Kan ini mag-desisyon na mag-withdraw sa pag-aspirar na presidente kang nasyon sa maabot na May 2022 election. Dahil dawa nga ni hardworking man ining si Senator Bungo, dahil kan sa iyang warak na mga malasakit center, kaya na po baga sa iya, Senator Mr. Malasakit. Tabang man po ini sa mga kababayan tang may mga kahilangan. Nakakatabang na maray ining Malasakit center niyang ini. Pero believe si Kuya William, no? Ngunyan, kaya naguluwas na Bongbong Marcos saka Sara Duterte ang posibleng talagang tataanan ng konsentrasyon kan administrasyon gayod na iyon ikampanya. Sa mga taga-Siton Buhi, good morning. Pirmi ka mong pigpapasyaran ni Gobmix sa Villaferte. Ni Luigi Villaferte sa ni Congresswoman Josal and Kong Sal Portono, pati na po ni incoming Vice Governor Sal Portono Jr. Kabali ang mga grupo ni former Mayor, mabalik na alkalde Ray Lacoste.
para po kamo hatudan dyan in mga ayuda pinansyal, mga bulong, mga bagas, kwarta, proyekto. Sabi nga ni kan mga taga buhi, bako na drive ni Gubmigs sa BS JAI intirong kinagrukan. Sabi po yan ni Top Notcher last termer board member Manny Noble. Dawa po malauran aga malapit intiro po dang kinagrukan ana bako na drive ni Governor Migs Villaferte sa Buhi St. Joseph's Academy Incorporated. Kasod ma po yan na Disyembre 1. Sigon ki Camarines Sur 5th District Board Member BS AI President Manny Noble sa entrevista kan media. Uminabot ko no sa 870 na mga kababayan constituentes ninda na bakunahan sa maghapon na operasyon sa haros sa gabi na natapos. Boko sa na mga taga St. Joseph Academy an nabakunahan, pati mga estudyante, mga magurang, aros talagang nagpirila para magpabarakuna. Pati na mga ibang pribadong eskwelahan, ag iba pang mga walk-in, sabi po ni Noble. Sa simana bago pa nagdeklarar ang gobyerno nasyonal niya ding bayanihan bakunahan. Aprobado na ni Villaferte ang bakuna drive didi sa eskwelahan kaiba. Iba pang pribadong eskwelahan sa Rinconada na miyembro niya Organization of the Private Schools in Camarines Sur. Talagang face-to-face na gayud ang target sa herd immunity mananggal. Thank you, Gubmig, sabi ni Bokal Manny Noble. Ninulita kadakila talagang niyang mabakunahan. Tinugutan ni Noble pakiusip niya na Kapitolyo na i-extender a bakuna drive hanggang 1 na daw sa kamautan o hanggang kasudma hanggang maubos na sobra sa 1,000 bakuna shots na alokar sa sinambit ng eskwelahan. Mientras tanto mga tugang, pinasalamatan man ni Bokal Noble si Vice Mayor Joprid Balagot sa pag-heras ng libreng paguto. Si Vice Mayor Joprid Balagot habang kadakol nagpabarakuna, kadakol man pinalutong masiram na guto. Si darakulaon dang mga kaldero para upano ning guto. Kaya barasog-basog siya nagpabarakuna. Oras tigman talaga si Vice Mayor Joprid Balagot Kanbuy. Saka good morning man kay Konsyal Cathy Martinez, Konsyal Marlon Tabalde, siyempre man si former mabalik na Mayor Ray Lacoste Kanbuy. Nagko man mga tinapay pang ipinanaong apira kang guto. Duman po sa mga nagpabarakuna dyan sa sinambit ng Banwaan. Nakukupo ko niya Camarines Sur vaccination team pinaka mataas na numero ng mga nabakunahan sa primerong aldaw pa sana
Sa 3 days bagay ni, ka-National Vaccinations Day sa Bicol. Patulong aldaw ko niyan, ano paring siya? Oo. Kaya congratulations man kay Gob, tapi congratulates niya man ang mga volunteers, mga medical frontliners, mga healthcare workers na amo po nag-asikaso sa mga nagpapabarakuna. Kung oda sira sa bakuna, ay mababakunanan sa ito yung mga kababayan. Salamat man sa DOH, sa gobyerno ni Presidente Duterte, labo-labo ang arabutan kan bakuna. Kaya kita man po magpabarakuna na. Diyan pati sa buhay, ginagadot-gadot ba ganing proyekto ni Gubmigs? May covered pavilion, kapurting patwalk, may napamasko yan ni Gubmigs sa buhay high school. Kaya gabi, talagang amo di dayuhan na sige ang tabang sa mga taga-buhi noon, saka sa enterong ringkunada. Enterong banwaan patinan iriga, enterong ginagadot-gadot po nin mga proyekto, programa, tabang, suporta sa mga tao, pangangaipuhan kan mga barangay officials, barangay, mga tios na pamilya, mga may hila. Na tayo, grabing accomplishment po ini. Sabi nga ni kaniba si Governor Mix Villaferte, iyo ang saro sa politician na politics of performance, good performance, excellent performance, accomplishment, dahil nahihiling ang mga ligasiya, kaya dapat ito man ibang mga politics of demolition mag-arog na sanaan. Di ba kaya po na mga politiko man siging haranap nin mga butas sa mga kalaban ninda, imbis na mag-iisip nin taba sa panahon nin pandemic, di ba? Dahil ang pigpaparato, pagparahanapan nin mga butas, pagparahanapan nin kung ano-anong diferensya mga kalaban sa politika. Alagad udaman pong nagiginibong gayong karahayan o tabang sa mga namamanuaan, lalo na sa mga tunay na mga nangangaipuman. Good morning man sa party kan Bula Camarines Sur. Oy, dyan sa Bula, swerte daw nindo. Ako nindong kamo mapili ni Gubmigs na mabugtakan nin Camarines Sur Medical Center sa enterong ringkunada area. Pakakusugon pa ang sa endong agrikultura. Tatabangan ang mga parasira or tinatabangan na nga ni haloy-haloy na, pati ang mga paraoma. Kaya man talagang pitmalo. Swerting-swerte tadig di sa ringkunada na may hospital kitang panggobyerno. Ang sunod na hospital na target ni Gob Migs ang Iriga City. Mabugtakan ni public hospital. Sa tabang po kan mga tao yan. Ta siyempre, kung iyo man nindo ang susuportaran na iyo man ang sendong iluluklok sa pwesto bilang masunod na next congressman sa ringkunada, di madadagos po ang mga magagayon niyang programa, lalo na sa edukasyon. Ang ringkunada, magkakaiguanin ringkunada University, magkakaiguanin ringkunada State University, ang makamako nindo yan, May sa Sabaw, Iguana, sa Balatan, Lalaganan, Sabato. Kaya ini si Vice Mayor Junjun Surilla dahil na po pagparakontraho nindo yan community college na ibubugtak dyan sa Bato ni Gubmigs. Dahil po pag kontrahon ang mga magagayo ng programa para makatabang po sa mga kababayan nindo dyan. Isit aside na ang politika.
Ipadagos na yan, magpasar na ng resolusyon na nag-authorize sa pagbugtak nin community college po or local college dyan po sa sinambit ng Banwaan sa Bato. Nasabi baga ni Mayor Frank Bernaldez, kinontrada ka ni Vice Mayor Surilla, palibasa mabakbakan sinda sa masunod na eleksyon sa kargong alkalde. Pero mali po, pag sa karahayang kan tao, dawa nasa opposition pa kamo, dahil na nindo pagkontrahon. Pero kung medyo malain man talaga ang plano, kan mayor nindo, pigko kontra man talaga yan. Pero kung majority po kan sanggunian panlungsod, sanggunian bayan na miyembros kan konseyo, kalyado kan alkalde, daw ano pang gibuhon kan mga yaon sa lado kan oposisyon, nakakukontra, magkakaparatod na lamang ang sa indong mga ugat sa liog kakukurahon ng pagkontra, kan na din hindo kurusunada nga mga gustong mailusot na mga ordinansa o resolusyon ng mga proyekto kan alkalde. Mayo po kamong magiginibo, tadaog kamo sa bilang. Kaya ang karahayang kuta ng mga tugang, kung dawa kulang nasa lado kan oposisyon, kung may nagkukontra dahil sa paghiling ninda, bakong gayong epektibo, saka lang nindo kontra. Pero kung ang development o ang project, ang programa para sa mga tao, lalo na itong maging mga professional lamang sa lambang pamilya, tan policy ni Gubmigs. One professional policy sa Rinconada. Ha? O pag-aro ka ni sa edukasyon, dahil ta pagparakontrao nini. Digdi po sa iriga, dawa magkakaparatod na lamang ang ugat sa liog ni Kunsyal. Itsil Maywan. Mayaw nangyayari sa mga pagkontra niya, kan mga programa, dahil inot na inot, pigagi kain sa burutuan. O, pag ang opposition dikit-dikit sa naman, daw permi kan majority. Kaya perming lusot kung kaalyado kan alkalde. Kaya dyan po sa Bato, dapat po dyan ang maging mayor nindo sa sunod, ang makaibanan na vice mayor sa mga membros kan sanggunian na bayan, ito na pong kaalyado kan mayor. Tano? Tangarig ini yung local college nindo dyan na planong ibugtak ni Gubmigs para sa indo po dyan makatarapos kamo sa college na libre. Dapat, kumbaga sana ito talagang majority na kaalyado kan alkalde, ang mga sanggunian na bayan man o panglunsod. Tayan ang maray. Kung ikakaray po, go ahead, so be it. Pero kung ang proyekto gustong pagparapasaran sa naman ng resolusyon ng sarong alkalde para sa iyaman sa ng kagustuhan, na lamang dinadawag ang busis ang opposition. O, pangit po baga. Pero kung karahayan, pwede yan. Saka daw ka mo kaalyado. Kan local chief executive, kun sa pagmati nindo, mababao naman kamo sa utang. Pwede man po nindong kontrol niyan. Taka mo, inilihir. Remember ha, kamo ipigbugtak sa pwesto, sa poder. Tinaang ka mo ning mandato kan mga tao, bakong magsirbi ka mo sa alkalde sa nindo, tandaan nindo yan. Kundi ang dapat sirbihan nindo, itong mga taong nagburuto sa indo. Remember, kamong mangyaon sa lado kan na administrasyon, reminder ini, nadawa ka mo kaalyado kan sa indo man ang mga alkalde. May diretso ka mong magkontra sa alkalde nindo kun sa pagmati nindo dakol na mga bisinos nindo ang nagkukontra. Data, garubaga ka mong binutos kan kadakla na mga majority elektorado para magsirbi ka mo sa sarong opisyal lang. Mali po yan. Iyan tinatandaan ka mo kan mga tao. O, ilingon nindo ta, igo dyan mga yaon sa lado kan administrasyon na baka pag-re-elect nindo mag-subasuban sa indong kasikatan sa politika. Diba, di ka mo makabaralik kung ka mo marire-elect. Dahil tinatarandaan ka mo, tan mga kandidato, binabantayan niyang kan mga taong nagboto sa indo, kung ano man ang sa indong performance, politics of performance or accomplishment ba kayo, hindi ba kayo anti-development?
or anti-development kayo, dawa sa karahayan. Tinatandaan ka mo, taan mga botantita, madudunong na. Saka, kaitong panahon, dahil kayo nagpaparabarantay sa hiro kan mga politiko. Tas siribot ang tao kayo sa paghanap buhay, yung ngunyan daw, nakadakol maayong hanap buhay, dahil kaning list, piste man na ini yung pandemic na ini. Ungon yan ang mga tao, pero nakamuro nito, buro bantay ang mga politiko. Ano ang mga accomplishment manindo? Kung igwa, umayo. Sinagpaparaswirildo sa naman, man lamang dyan na nagiginibuhan. Taranda yan, pali. Oh, kung nakapasar man lamang ng ordinansa si konsyal, kung nakapasar man lamang ng resolution si konsyal sa laog ng 3 taon, o tibaad sige lang paturo text pag session regular, matindog lang pag mangangaji. Oh, let us please stand up ngayon for our prayer. Sa kalang matindog. Oh. Ano nga po itong maapod na kan pangaran, ma-call, ano to? Call to order na. Oh, present. No, ansap. Saka lang na ansap. Pero pag abot na sa deliberasyon, para sa parliamentary form of government, tamimi na, ano ba? Kaya dapat, reminder na naman sa mga elektorado, kung mapili kita ng mga konsyal, ang piliun ta ito lamang makakapag-participate sa deliberasyon kan sanggunian bayan man o panlunsod. Dahil ta ibuto, porque may pirak, ay di kita kayan. Di tayo iboto porque sikat, ay di kita kayan. Di kita, ipili unta dyan itong inot, abogado. Dahil yan ang nababagay dyan. Dahil ko man sinasabing iboto tagiraray si Atty. Inandinyo ta abogado, kundi sinasabi ko lang, nababagay na mga maging legislator ta. Dawa sa Congress, itong may adal talaga. Pero kung ang mga man nababagay dyan, pagpaparalukluk ta, pagpaparapasil doon kang gobyerno, anbuwis kan mga tao, nakatagama sa mga iniilhir ta, di ba? Pero ano ang performance? Iilingon ta. Makaka-perform daw ini, makakapag-participate daw ini, tabaka perfect attendance man, kutaan ako di, sige lang ning, we will pass na nga, masabi ng presiding officer, tantrabaho kan vice mayor, presiding officer, ma-preside kan sesyon. O, ipasarta na ngayaan resolusyon ni konsyal. O, sisengayaan, ma-second demotion. O, sinagpaparatik sa naman, habang nagsisesyon, ay, ako ngaya, vice, second demotion. Oh, may record man. Oh, yan sa naman. Ano man ang serbikan puro sana second demotion. Oh. Pero kung ikakonsyal, maurag ka mag-privilege speech, lalo na kung may naririparo ka dyan sa saindo, sa lokal na gobyerno, papalakpakan ka. Ilang nga si Consyal Rosurol po, dahil ko man sinasabi na si Consyal Rosurol po, sinasabi kong saro sa maurag na konsyal sa Eriga. Pag ini gusto mag-privilege speech, na-privilege speech ini. O dahil ko man sinasabing, palakpakan taman si Dawa Torog, perming gisong. Ay, ano to? Mali. Dawa Torog, pwedeng gisongon. Itsil di maiwat. Saro maning maurag, mag-privilege speech. O si Consyal Sani Maestado, maurag mga veterano ni, Consyal Dante Oliva. Iyan ang mga mauurag na iilingtaan performance. Pero, Diyos ko po, kung mapili na naman kita mga konsyal sa enterong munisipyo, mga syudade sa enterong Kabikulan, piliun ta po itong nababagay sa trabahong ina-applyan ninda sa to. Takitaan mga employer rin dango niyan, maurag kita. Pero after election kita na naman ang daog-daog. Punyita ka ngaya, Joey. Sabi mo ngaya sa programa mo. Dahil ibuto ang mga puro sa naman. Dahil gusto kong sabihin, ibuto ta itong nababagay. Ano man tayo ibuto ta? Dahil man, mapartisipar yun. Ano man, dan ngayon ganyan. Di ba? Pero ang ibugtak ta dyan, ako dahil kumampikisabing hanga ako kay Consyal Man of Action, Buboy Guevara. Si Action Man Buboy Guevara, ang sabi niya, ako daw ngayon mas nababagay sa punong barangay. Dahil ngayon ko nababagay sa pagiging city councilor, tan maluyang ngayon ko sa deliberasyon. Maray pa yan, inaako. Pero gana, nahirakan kan mga
butante. Dahil sa iyang man of action, dawa inako niyang maluya siya sa legislation. Sa pagpasar, sa partisipasyon, kan deliberasyon, maluya sa makitutuan. Lalo na kung nag-i-Inglesan. Tayo ko dyan mga maurag talaga, fluent mag-English na mga konsyal. Dahil siya makasabay eh. Tatibaan, ngak-ngakan siya kung mapasala siya mag-i-English, di ba? Kaya silensyo na lang siya, pero inaako niya. Pero dahil sa mga tabang niya, kan sa iyang rescue team, kan sa iyang tabang na daw tigsararong kilo, ang mga namamanuan sa iri ganing bagas, pero commercial rice man. Oh, nahirakan, gana. Dahil action speaks louder than voice. Iyan ang gustong sabihin ni Gob Migs Villaferte. Aber daw, nasa linya ko niyan ang alias Pogi. Ano yan malupit? Si DJ alias Pogi. Bicol Connection Report. Karon kang Philip Barasina, DJ Pugi, Bao Camarinesor Palanggat 100% passing rate of LET exam for teacher 2021. Ay, congratulations po sa administrasyon dyan, ano? Sa Bao Community College, 100% po na ako ang passing rate. Kanaka-aging LET exam for teacher 2021. Palakpakan ta po. Iyan ang maurag. Ilinganin do. Dahil sa baaw, agaw na kitang mga bago na naman ng mga teacher, di ba? Oh, maurag ba kasi Gob Migs? Talaga, iyon eh. Ang politics of accomplishment. Enrollees now has increased up to 4,000 students. Makamakon mo yan. Thank you paring Cha sa informasyon na ini ha. Ako daw bilib man ako maray sa imo paring Cha. Updated kang maray sa mga news. Oy, yan pala sa linya si DJ Pugi. Good morning. Ilaog mo. Ayon ka na. Salamat, Narondang Joey. Oh, kumusta man ang pagmati kan DJ Pugi? Pit Malona, Lodi pa, kita. Ayo, yan ang maray. Pit Malona, Lodi pa. Oh, saan ka pa? Kikaroon din siya. Ay, permi. Ni DJ Guapo. Medyo lamang-lamang si paring Cha sa emo. Teka, DJ Pogi. Si paring Cha, DJ Guapo. Macho pa. Oh. Kaya kumbaga sa sa manok, nagsusulong-sulong pa lang yan pa di kung sa manok na pambulang. Sulog. Nagsulong-sulong ka pa lang. Si paring Cha, panderbi na ang hawak ka ni. Ang tindog ka ni, talagang malupit. Pit malo. Kung sa pambulang na manok, stag. Stag? Stag pa sana. Ayan, stag ka pa sana. Si paring Cha, na? Sakahan. Garo napakaraot man duman. Ay, pambira. Ay, good morning sa mga Pranta Bayalto. Good morning kay Engineer Amer Arisa. Ay, good morning, Engineer Amer Arisa. Kan Technical Division, kan Prime Water, Iriga City Water District, saka kay GM Loboy Corporal. Yan. Good morning kay Pading GM Loboy Corporal. Lapota daw si Pading GM Loboy Corporal. Tayo, nang tigta, dahil ka na nagkandidatong city councilor sa Irigang, samantalang, saro ini sa matibay. Maabilidad, as in, very bright, saro sa bright, o madunong, o maaasahan na konsel ko ta na sa Iriga, dahil na nagkakandidato. Mas tranquilo na dadig di. Sa Prime Water, Iriga City Water District bilang GM Loboy. I see. Okay man pala. Sabi nga ni Kayan, pag kandidato kaya talagang di may iwasan na kadakol magdulok sa imo. Iyo man ang God. Normal. Kaya lang, bakong... Lalo mo niya na Pasko, karon dag Joey. Gulpi man nagdudulok sa imo, kung pagpapara, orsinon, kan ibang mga pigdudulok, pagparataguan pa, ay nakakabuisit. Kaya dapat, lambang may nagdudulok sa kandidato, ato bangon, kaulayon. Bakong dawayaon, sasabihin, sa katabang, sabihin mo ngay mayo. Pangit mo. Pero itong bistado kong pinsan. Tapos, pag sirip sa bintana, entirong nagka-ice to ice sa baba. So, taong naghanap siya sa baba, pagtingag. Yaon si biganap niya, bakit siya ang kapalan niya dyan? O, sa inyo na banwaan nangyari?
garo digdi sa syudad. Bako yan digdi. Bako yan. Bako yan digdi sa Iriga. Sa sarong mabanwaan yan sa Rinconada nangyari. Kaya itong Vice Mayor na ito kang panahon na puputik, nagtatago, pag si bintana niya, pag doongaw niya, binterong ka-eyes to eyes ka na taong naghahanap sa'yo. Bay, siya ang kabar. Hindi man yung katabang niya, kapotekon ka, may anggot naman rin siya naghahanap. Pigkalat baga to. Kaya daog itong Vice Mayor na ito. Ito pala nahiling sa CCTV. Bako, nagka-eyes to eyes nga ni. Pangyayari. Kaya dapat, pag may naghahanap na tao sa kandidato, kaulayon, kung may nag-text, replyan sa text. Ayan ang mga maray. Itong listado kung sarong kandidato na taga Santo Domingo Iriga, dahil ako nagre-reply. Yan ang sinasabing alam na. Oo, Sabi mo, number 1 sa lista mo, nabubutuhan mo, ngunyan pampirana. Kunyan, pang 11 na sana siya. Yan ang sinasabi ko. Kaya dapat, ang mga kandidato, pag tinitext, reply tulos. Naka-number 1 na kuta na sa listahan mo. Ngunyan, pan-11 na lagod. Jesus, marosi. Para pero may mga itong busy. Para 10 sa naman, pating kung siya lang pipiliyon sa Iriga, ay nang pangyayari. Lugod na kabali. Sa lista mo. Reglohon, Tano man? itong sa iyang bayawon, Tano? kontra baga. Ay, pangyayari. Dapat sa pamilya. Nagkakasararo. Kung hindi ko nung kapamilya mo kontra sa mo, paano na iton? O yun na nga niyan. Naiuyon sa iya sa mga diskarte niya. Ayan ang sinasabi ko na. Naroon na booking na kayan mga estilo niya. Ay, pangyayari. Kaya ang kandidato pag nabubuking na, garo pati sige na ni iwas sa Oo. mga nagdudulok sa iya. Ay, naku, pangyayari yan. Sa enot magibsawon kaya ay. Ako ang Malaysia ko man sa enot na bungkara, saka dahi pangani na borong karasan ang karampanyahan sa lokal. Pandemic pa sana ang namamayagpag sa to. Ay, grabe na grabe na baga ang pahiling nin garo baga itong Santa Claus o kung ano pang dinaog-daog pa itong mga turukaw sa pwesto na mga politiko. Grabe na pulos-pugos. Grabe na tulos ang alimpasay, ang kupa-kupa. Ngunyan, Oo. pero dahil na nagtatagal. Ngunyan, na? Baka man ang panglas taor. Mayon ang pantoros. Yan ang kung sa sinasabi Buradol. ko. Ang pinaka-importante sa mga kandidato, may pang-last hour. Dawa ka puro papaano, dawa mayo kang itatao, pang-last hour igwa, ay magigirumduman ka. Dahil kang lilingawan. Dahil ka, ini mga nainot na ini, mga malilingawan pa ini, kung mayong pang-last hour. Oo, siyempre pag nagdulok sa last hour, Amoy yung lugod na narurumduman sa mga last hour. Kunday na abuton kantoros. Dahil, manta na babantayan kaya pagbuto, ikaw daw talaga, maluya daw. Siyempre, babantayan ka, tinaang ka ha, pakaray ngayon pag barabantay ka ngayon. Kalista ka ngayon. Yan. Pakaray ka Pag ngayon. luwas nga kan resulta, daog ako, tapos ka. Tapos ka. Dramatic at ako. Yan. Ang bihira ko naroon na kayan. Istoryang kutsiro man lang yan, kandidato. Istoryang kutsiro. Dahil kang paratubod kaya, maanamang kutsiro mo yan. Makonsuelo. Ayon ka nga ni unyan, politika. ayon ka ngunyan. Digdi sa Prime Water, Irga City Water O, sisay kakaulayon ta ngunyan. Say kakaulayon ta. Kunyan, mayo ka CBM. CBM Ryan Cubilla kan Prime Water. Siyempre, siya bagan mapaluwas kan anong man ang mga pahayag. Digdi sa laog kan Prime Water, Irga City Water District. Ramo, ang Prime Water sa totoo lang, mareray man ang serbisyo kisa digdi sa Nabua Water District, ano? Sa tubig na buwa. Oo. Ito, tubig Pilipinas. Oo. Ano selling mo? Nagpaparapantay naman. Barita ko baga, nai-improve naman dabag ang tubig na buwa, ang sa indang serbisyo. Garopig umaw na pati ni Mayor Persimbulan garo malinig na sinusupply na tubig sa mga gripo kan mga customer ninda.
Naimanta, sabi nga ni BM Ryan Cubilla, digdi siya nagsasakto sa Prime Water, Tapos, Iriga City Water District. taga Nabua siya. Tubig dyan taga Nabua. Ay, amo Tan tubig sa Banuan kan Nabua, o daw man kuno pagbabago. Ayun na pangyayari Iyo ito. dati mana-supply. Officer, sinusuplayan na nira. Yan nga ang problema. Paano yan? Habo naman na mag-supply sa sayin na sa kay tubaga, grabe ang kontrobersiya man. Sa Baaw. Kaya ngunyan, digdi na ani bang tubig, kukuha sa Iriga City Water Ang District. importante pati ang tubig, saro yan sa nesisidad tang maray ng mga tao. Dawa Oo. mayo kang maluto, basta agko kagitubig, buhay ka. Yan. Digdi sa Prime Water Iriga City Water District sabi, karon ng Joey, okay naman pala nitong kukuhanin source dyan sa Barangay Santa Maria. Pabukid na yan. Sa Sidad Iriga. Ano yan, Oo. pabukid na barangay? Mountain Unit. Lalagan na ninda pas duman. Oo. Tapos itong... Anong ilalag ninda survey duman? na, Anong ilalag? Dahil ko lang kunyan kung ano ang kukuha ang source sa Santa Maria. Ano nga nitong pigar lag ninda? Na source of water? Anong pumping station? Sa kunyan nanta daw si Engineer Amira Risa kung sige. anong source na kukuha duman sa Santa Maria. Barangay Santa Maria digdi sa Ciudad Can Iriga sa Mountain Unit. Oo. Madam, good morning po. Live po kita sa Arpendisi kaya ang korpo si Karondang Joey. Hello po. Ay sis, good morning, Hi. engineer. Good morning po. Good morning po, Brad. Opo, ako, ugma kong mareta, number 1 sa marena serbisyo ng tubig sa Rinconada and Prime Water. Dahil po lalong nag-i-expand, lalong napapakaray ang serbisyo. Ano po, noa rin masusuplayan in tubig ang parting inikan Santa Maria, Iriga City po. Lip, naputol guide ka mo, Lip. Ano niyo? Sabi kan 0909-823-7024. Hali ako dyan sa South Africa. Abang gagayong kan mga bayad dyan. Idol. Oh my God. Hi. Good AM. Oy, parang Joe Tertersinyo. Good morning. Ano ang mga idol? Mga taga South Africa, mapuputing babae o may itom? Ayan ang apot ko dyan. Pero sa iling ko karon may itom. Ano pa rin? Pero black is beauty da. Ang mga babae nga niya, di ba, gusto tall, dark, and handsome sa lalaki. May itom? Exotic beauty. Iyo. Arog pala niyang kayan. Kaya pala na ni Joe Tertersinyo, proud siyang maray. Hello, good morning, engineer. Pasensya na po, unlikol lang ang gamit ni DJ Pogi, Philip Barasina. Go ahead po. Good morning. Balik ka na linya tabi Karondang Joey kay Ma'am Amin. Hello po. Hello po, good morning po, Girara. Pasensya na. Go ahead po. Opo. Ay, good morning po sa mga nanonood. Opo, nanonood po at nakikinig. Kasi live tayo, live tayo sa Facebook Live, po sa kan RPM. DTI with Brad Joey Lim. Opo, sis. Then good morning man po sa interviews ako digdi sa Prime Water Iriga. Opo, si Water DJ Pogi District. po yan. Yes po. Si DJ Then Pogi. as ngunyan po, mayo po si BM namin. Okay. Na lang po ako na sasalita po si Angkor ninyo regarding okay. sa Santa Maria. Opo. Ang pong Santa Maria is already approved by the Prime Water with additional source. Okay. Then ang may luti na po duman na para ko anan or develop a source, deep well po ang gigibon po duman. As per GORS ng mga taga Central Office Engineer or the team, okay na po adto, may tubig duman sa area to. As of last month po,
pinag-survey na po ito na igwa ng loting babakalunduman Ah, sa okay. Santa Maria mismo. Ano po, no Yes rin po po. ma-start ang patrabaho po nindo dumaan? Actually po, on process pa po kung sino po ang magibuka ito. Central office po ang maano po kayo ma-co-aki contractor. Ang deep well na yan po, engineer, magiging potable drinking water man ganyan pag sinupply na nito sa mga member consumer. Yes po. For testing muna po iyan. Then if ever po, kung okay siya with chlorine treatment lang po, hindi na po kita maano sa filtration tank. Ganun pala yan. Oo. Mga ilang Yes barangay po yan masusuplayan nindo dyan sa sendong deep well source na Preferably yan? po, ang masuplayan kayan is Dakawayan, Santa Maria, and then the rest of pababa dito po sa Santa Teresita and Perpetual Health. Kasi po Ayun. kulang ang dyan na supply. Ayo pa nagatapatukad na po kaya. Pero duman sa Yes lugar po. mi, engineer, Ay, naku, grabe daw harap po. pasalamat mi sa Induta. Napakalakas ng bulos kan tubig. Pressure. Ang presyo, na Opo, makusugon opo. talaga. Aros Yes, mapunggal parang na niya po ako ang ang gripo site po mi. Kung sa inang haro mo po. Oo. Tubig po duman sa imo. Makusugon duman. Kaya salamato na maray engineer sa Yes po. emo, Ito sa man lang kadyan po sa sa management. LRB and the rest of the San Andres, kaibanan po ito, masusupply nito ka itong galing sa Santa Maria. Pero po ang pinakaano ka ito is the Kawayan and then Tubigan. Yun po ang naka-ano po duman. Yes po. So, ako daw po na nauugma, gusto kong umawon ang management nito ta. Nahihiling po ang expansion na ginigibo kan Prime Water. Yes po. Do last November 24 nag-blessing po kami inauguration kan expansion project na nasa 4 kilometer more than sa San Basyon and La Trinidad and then San Antonio. And Ay, also yun the po. filtration po sa Santo Niño. Ay, wow. Duman po pala, may supply na kamo ng tubig sa mga nabanggit mong barangay. Dati na po. Dati na sinda. Igwa na po kami dyan. Big mga improve lang tubo. po. Big improve Kaya lang. lang po, salit lang 2 inches diameter PVC pipe long main line. Oo. Then nagdagdag po kami para reline. So, Pero, mayo increase po ng- kan pressure. Continuous na po ang supply kan tubig. Bako ng by hour lang or mahalat sinda kuno rin maluwas ang tubig. Actually po sa source na galing sa Butawan, it is 24 hours po. Ay, very good Kaya po. lang so duman po sa Santo Niño, may non-operating hours pa din po kami. Ay, very good po. So, Opo. tangkong pagkakataon po si DJ Pogi, Philip, kung bad may follow-up po siya sa emo. Philip, baka may follow-up ka kay Engineer Pilit Rarizal. po may follow-up na daw po. Digdi po sa sa ibang barangay sa kasentruhan ka na Ciudad din Iriga. Kumusta na po sa indong serbisyo? Ay with regards po sa supply kan kasentruhan or the rest of going Buhi, then going Nabwa, then yung going sa Bato, going Iriga. Hindi po bali. Is going to Baaw. Baaw, oo. Yung main line po iyon and the rest of the barangay na covered kayan, mamayo po kaming problema dyan. Mas lalo po duman Santo Domingo, ang medyo mayo na po kaming dakol na problema. I Mas see. lalo po dito sa sentro. Ang pressure po digdi, monitored me na mga employees. Igwa po kaming report every morning and every evening. Na ang pressure po digdi sa sentro, mayo po tayong problema. Ay, very good talaga. Mataas po ang pressure niya. Ay, Yes sis, anong Prime Water nagpadagos na nagsusupply po ng tubig sa Nabua, tubig Nabua? Yes po. Igwa kaming mga flow meter sa mga boundary. Sa boundary San Pangaraon, Francia. Then dito po sa San Jose, going to, sa highway? Ano yan, Lip? Sa may highway? Sa may dalan-dalan, oo. Igwa po kami dyan duwang flow meter. Then sa highway, igwa po kaming saro. Then duman po sa Francia, igwa. Then sa Salvacion. And then sa boundary po. Diyan po sa lugar na Philip, sa Partikan Santiago, may barita kami na ang Prime Water willing man na mag-supply na ng tubig. Pasiring po sa lugar na yan. Ano po, totoo yan? O Actually po, mariribal lindo ining barit? Ano yan? Anong yaon po dyan?
Barit Water Works Oho, ano po siya. yan? Magiging kompetensya nindo pag naglaog na kamo pasiring sa lugar ninda. Ay, actually po, igwa na nga ni dyan, digdi po sa Santa Elena. Opo. Ang Santa Elena po, igwa na kaming supply dyan. Na dati po, ang nagsusupply dyan is the Barit cooperatives. Then ang nangyari po, nagpara-reline po kami. It is requested kay itong mga concessionaires duman na gusto mong samo mag-apply. Ano Kaya yan? Willing ngunyan man kamo na pag mag-apply sa indo, kabitan nindo po. Ay, ngunyan po iyo. Okay. Pero may consent po. Mas lalo po so nagpaputol duman sa Barit, may consent sa Barit na matransfer sa mo. For courtesy po, kan mga agency man na araw kayo. Iyo po ta, baka Hindi mo... po kami basta nagtatakod na mayo po Mayong mga consent. authorization. Oh, ta siyempre man maubusan na ning kliyente kani na o customer na Barit Waterworks ano po. Ay, actually po, ang linya man lang may duman. So, pataas nga ni sa chapel. Yung man lang po ito. Ito Ayaw man po lang kami pala. paduman. Yes po. So okay man po pala sa management ninda kan na Barit Waterworks ano po. Opo. Mayo pong problema. Okay. May authority lang po sila na pwede sila mag-transfer. Okay, O, salamat pwedeng sa pala. tabo. Yes Salamat po. pala na engineer ta at least sa information na nako ami sa endo talagang mari ang serbisyo kan Prime Water sa mga concessionaires nindo po sa bilog na iriga nakakaabot pa pati sa Nabua sa endong serbisyo. Sa Bao dahil naman po sa endo nag Previously, na ako mayo pasindang source, ulay man ito digdi. Nakiulay man pwede sa endo. Ano man duman sa boundary. Kaya lang at that, I see. nagkaigwa na sindang source development. Dahil na po nag-continue. So kamo po pala perming ready sa pagtabang sa mga ibang mga water districts sa intermo rin kunada. Depende po sa ulayan. Saka depende po sa source mi man. Iyo Supply man ang man. ganda po. Oo. Pero ang Ako, kagayunan may man po, madihado ang taga-iriga. ang karahayan ta po ta pigtutuhanan kan Prime Water Management sa tabang nindo na former water district na ito mga luma ng mga tubo nabaguhan so mga maluyang day inaabot ning supply inaarabot na ngunyan. Kaya congratulations tabi engineer sa endo po. Thank you po. Lip, dahil Joint venture po inikan Prime Water sa Kairiga City Water District. Ayo po. Dahil ta na pagparabalahon si engineer ta aram ko kadakol ni nga asikasuhon inspection Ayo, sa lawas. May bisita na naman ganing sa Rodig. Oh. Sige po. Pasensya na po and salamat sa oras na Apo, itinawag mo sa ano mo. po lang po ang mga taga-concessioner may nagdadagog mo niyan. If ever po may mga leakages na dahil may nare-report sa office or may nag-illegal, please po pakireport sa ko. Ay, pwede tang Dawa. i-announce ang contact number nindo dyan para in case man na igwang mga araw kaning pangapudan mo, tulos na ma-text or ma-call sa Yes endo po. Ini po sa official pong number sa Prime Water. Okay po. 0920-9560-677. Okay po. Noted po. Yes po. Lip, back to you, Lip. Thank you po. Thank you po, engineer. Mabuhay po kamo. Salamat. So, inatabi karon ng Joey, pakikipagulay niya to si Engineer Amer Arisa, technical chief kan Iriga City Water District Prime Water. Haligdi sa kuyang location, good morning na lang si GM Loboy Corporal. Hey, good morning, GM. Pading, Loboy, good morning. Advance Saka- Merry Christmas. Saka sa gabos na pag-iriba. Ay, ano ang Ni Water GM. District? Ano ang mga ipapanao pala ng mga pang-Christmas gift kan na Prime Water? Pakiapot daw sa ano? Dahil ko pa daw, May, kung may aram ko na kalendaryo, ng may payong, may anong pwede nindang ipanaong garo panregalo man sa mga customer? Itong sabi nga ni Kam, palubag loob. Palubag loob, ano maparapol man or ano? Oo. Ano, mayo pa. Mayo pa Mayo kayo pa. programa o Sa plano? sunod pa kayo, Ayo. Dahil pa na pagmimitingan kang board. pero dahil pa. Ayo. Halaton Aaboton ka kayan. Oo, dahil man, dahil man baga, siyempre, dawa pandemic, mas lalo nga ning dapat magpakonsuelo. Iyo man ang gan. Totoo Na yan. Prime Water, Iriga City Water District. Saka ito nga ning bakong pandemic, kadakol sindang pakonsuelo. Correct. Mas lalo pa ngunyan. Iyan. Dapat pakonsuelohan man.
So mga Dapat concessionaire. makonsiluhan na concessionaires. Yan. Tanganing maging maugmaman ang sa indang Kapaskuhan. Paskuhan. Yan. Aliligdi sa kuyang location, ini man si Philip Marasana, RPN Radio Ronda. Salamat na maray, Engineer Ami Rarisa, ang Technical Department Chief kan Prime Water, former Iriga City Water District, sa oras na itinaw mong makaulay-ulay ka po sa laugan programa. And kiparing Philip. Asko Water District, bakit di na naka-indicate sa bill yung senior citizens mandatory benefits? Ay, Lip, pakitext mo daw sa kuya ining hapot kung anong simbag digdiyo kan Water District. Daw aking generarisa na lang gayon. Ang kaputan kan 0907635431 Asko Water District, bakit di na naka-indicate sa bill yung senior citizen mandatory benefits? Pag senior citizens kasi, sa tingin ko mayroong discount po yon kung ilang percent. Dapat naka-indicate man ang gadyan na nag-a-appear sa bill, sa water bill nila, kung piraso naging discount, kung pirang percent. Diba? Para malinaw man po. Saka dapat, apira kayan, dapat, pag senior citizens na talaga, pirmi ng na-automatic deduction sa kada bill, monthly bill na pinagkukulikta, di ba? Para ang mga man, senior citizens nauugmaman, pag, miski nga ni, gayud sa, Kasuray ko 3, ang mga senior citizens, may discount yan. May discount po iton. Oh. Bakit lagi naman akong fully paid monthly? Bakit palaging may nakalagay sa bill na arrears? Oh, ay oo, baka minsan nagkakaproblema po kayo dyan sa computer nyo. Sa billing department nyo, ha? Pakiayos ng computer nyo po. At yung ganitong, lagi na lang daw may arrears, punta po kayo sa, para ma-check at maayos po yung record nyo, doon sa billing department ng Prime Water. Sa mga Facebook Live viewers me, sabi ni Hermanang Monica Perique, Hi, hello. Ako po si Monica Piriki Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. ayan, sabi ni Hermana, lagi daw po kayo makikinig sa amin, sa mga programa namin. Kasi siya nga, nasa Limasol Cyprus pa. Everyday siya nakikinig at nanonood sa amin. Tapos siya nga, yung mata niya, nagkakaroon na ng eye bag. Kasi laging puyat. Kasi ang oras namin dito, araw. Doon naman, oras ng pagtulog nila. Hindi siya makatulog kasi gusto niya, live na nakikita ang aming programa. Kaya sabi ko, sis, mag-inom ka ng vitamins. Oo. Salamat sis. At sabi ni paring Joey, sabi ni sis Monica mo, ito yung, paring Cha, salamat na maray paring Cha. Di ko pa binubuksan paring Cha. So, tigpa-aabot ni Hermana. Good morning po sa inyong lahat, sabi niya. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo, good morning po sa programa mo, Sir Joey. At sa gabos na staff po ng RPN DCKI. Opo, salamat po sa inyo. Please, pabati naman sa lahat kong kaibigan, sabi ni Hermanang Monica. Sila Imelda Tumon, Gina Cisno Ablon Basqueñas, kay Sir Melandro Oliva, kay Sister Melanie Mendoza, at Sister Marwa Yazero of Japan, also watching. Ang mga tugang ko, yun at kung dahil nalilingawan, pag maabot na padi ang Kapaskuhan, inut kong binabarati sa text ko, advance, ha, Merry Christmas. Sige man lugod advance. Advance man, advance. Kaya ako pag abot lugod niya ako kang Pasko, dana, ubos na. Kaya niya ako sa susunod ay pag para advance. I-eksaktuhon sana sa pizza. Sabi nga kay Hermanang Monica, Hi, hello. Yan. Ako po si Monica Piriki Limasol. I love you, sis. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Yan, I love you more. Thank you sa suporta. Yan. Siriman kay Mr. George Rodriguez and Socorro Rodriguez, Yuloyo, kay Rosa Lipas, Coratibo, kay Vina Obra and family. Oy, paring Cha,
Kay Ma'am Bina, kay Mrs. mo, also watching pala. Thank you so much, ha. Kay Mr. Sar Tihada. Si Mr. Sar Tihada parang artistahin din ang dating. Kasi gwapitong lalaki. Oo. Parang may pagkahalong Ido Manzano at Gabi Concepcion. Yeah. Oy, kay Herman ng Dunya Maureen Medroso, good morning. Also watching. Kay Mary and Hector Tanyuri, also watching. Sabi ni Hermana, good morning po, Sendo Gabos. Sabi ni Mary, baga, good morning din. Ayan. At congrats po kay Cristel Mendoza. Oy, sa pamangkin mi palan, nakapasar sa medical na, saka sa US visa, Garungo niya na next week gayod o third week of December, masakay na sa pampasayarong barko. Ano pampasayarong barko palang padi? Kada ako na kumperang eskalon yan, Cruise ship pala yan, dakulaon pala yan. Garo pala yan, kumpleto na. Garo sarong barangay kadakula. Pambira. Kaya congratulations sa pamangkin ko. Aram niya man ang ATM card ko. Aram man ang cellphone number ko. Joke lang. God bless you and congratulations, pamangkin ko, ha? I love you. Love ka ni Tito Joey at ni Tita Monica, Tita Michelle, Tita Marua, Tita Melanie. Lahat ng tita mo, love na love ka. Ha? Kaya alam na ang gagawin. Always pray. Hindi yung always padala. Always pray. And thanks God. Dahil sa blessing na binigay sa iyo, ikaw ay makakaarating sa napakalaking cruise ship, itong pampassenger ship, at makakarating sa United States of America. Pagdating doon, huwag kang bababa. Kasi baka hindi ka makabalik sa barko. Ano ba kaya pa di? Ano bang mga nagtatrabaho sa barko, pag-abot sa Amerika, nabarabaan na, dahil nag-iba pabalik ang barko sa Philippines, dahil nagpapawalat na naman. Ano bang Pilipino duman, halimbawa, nakakaagum Amerikana, o naaguman ng kano, pambira nga niya ako, swerte talagang tao, kaya. Ayan, si Hermana ng Michelle Pasiti, also watching, thank you, Hermana. Ingat da ka mo. Okay naman ang panahon tabaga digdi paring sa. Dahil naman nag-orang kasod malang yung rapado kan si Doro sa kauran matindi. Dahil sa hanging hamihan. Opo, waiting to flight po. Oo, sige. God bless your trip in advance. Or God bless your flight in advance, di ba? Bueno mga tugang, kami ni paring siya, baka mapanglingaw pa. Dahil mailaog ang mga anak buhay, diba? Pulpugon ang kamuta digdi yun ni engineer. Today lamang ngayon doon na ilaog si mga hanap buhay. Kaya inutong ko na ni Pading hanap buhay digdi, Tapos, ano ni si Idol? Lago programa ko, Idol. Idol, lago programa ko, Idol. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may matang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Aussie, Gessi Mix. Mix Villaferte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon, profesional
Paabot ng kanyang energy ang maumpisahan niya Rinconada State University. Kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mig sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mig sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Mig Tabang, Mig Payaba, Mig Serbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa Mig Tabang, Mig Payaba, Mig Serbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Osi que si mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. At starter number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa res bakuna kontra COVID-19.
Res Bakuna kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, kultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Junior. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang.
nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Bago ako magpaaram sa programa mga tugang, sa Webes na programa, bationg ko pa man ang late viewers ta na dahil ko pa nababati si Francis Ray Namoro. Tara pa di, oy madi ko. Maray naramrag ka ni mo. Asin sa bilog na pamilya. Good morning. Sabi ni Richmond ni Pading Richmond Bunibi, Idol, bati na. Ayan, tama mo na yung break mo. Pag once pagyaon da siya sa inda 163 bantay bata pa lang si Padi kikamahalan ang magayong gayon niyang bunsong aking babae priority niya kikamahalan siyempre oo pag naka off duty siya sa trabaho ang sunod akin masaod siya sa masunod kayan habang nagluluto naglalaba hihihi ang tigasin ng PNP. Tigasaing, tigalaba. Ay, magyayari. Idol, good morning, ha? At least, salamat na maray. Nag-watching ka, dawa. Busy-busy ka dyan sa harong nindo. Ang, oo. O, sige. Binarati ko na. Sige, boss na binapabarati mo. Salamat sa indo. Sa family Bonibi, Toriano dyan sa San Juan, Iriga City. Sa text man ni paring Joter Tersinio, sa Johannesburg, mapuputi ang tao, pero sa Zimbabwe, ngipon, rapa-rapa sa mata lang ang maputi, idol. Yun ni si apot ko sa bago, iyo. Sige, thank you. Sa sendong pagantabay, standby sa masunod na programa. Paring siya binaobra sa lado technical, si Rodel Cesar, Aldrin Orlanda, sa information, Joanna de Villa, sa transmitter, Philip Barasina, alias DJ Pogi sa lawas, nakaibanan ta, saka si Engineer Amir Arisa kan Prime Water. Thank you so much sa mga nag-participate, sa mga viewers ta, sa mga nagantabay, sa mga radyo. Salamat.